¿Qué piensas? Yo mejor dejo de aficionarme a las mujeres casadas. Al menos que sea la mujer más deseada de España. Esta no la conocía. Hace mucho que no nos vemos. Casi 3 años. Te eché de menos. ¿No sería en Italia? Terminó mal. Se acabó casando con otro. Eso había oído. ¿Has cambiado, Diego? ¿Será que me hago viejo? ¿O será ese niño que ahora vive contigo? Ya sabes que me gusta enterarme de todo. Es el hijo de un camarada que murió en Flandes. Le prometí que lo cuidaría. ¿Y? Me da miedo hacerlo mal, María. Todo ocurre cuando eres un niño. Lo harás bien. Eres un buen hombre. No estaría yo tan seguro. Eso es que tratas a poca gente. María, ya es tiempo. Vete preparando. Sigue, no te preocupes. Es un hombre razonable. Le doy a ganar mucho dinero. ¿Y te compensa? Soy una mujer práctica. Tengo que pensar en mi futuro. Al diablo el futuro. En el futuro todos muertos. Diego Alatriste. Bueno. Ya he gastado demasiado tiempo contigo. Tengo muchas cosas que hacer. No te olvides de las botas. Si no tienes dinero, pídeselo a mi mayordomo. Gracias. ¿Te gustó la función? Estuviste maravillosa. ¿Has visto lo que me ha mandado el rey? Algo querrá. No hables así de tu rey. Sí, es mi rey. Pero hay reyes y reyes. Y este podría dedicarse a gobernar. Un día te van a matar, mi amor. Puede ser. Mi marido se está muriendo. Lo siento. Pobre. El problema es que cuando se muera me tendré que casar con alguien. Ya sabes que no puedo vivir sola. Y he pensado que como tú fuiste el primer hombre que conocí... María, soy pobre como las ratas. Yo pondría el dinero y tú todo lo demás. ¿Y tus enamorados? Diego, soy actriz y empiezo a tener unos años. España está llena de jovencitas que me quieren quitar el puesto. Necesito amigos que me protejan. Si nos casáramos, al primero que se te acercara, fuera quien fuera, lo mataría. Yo terminaría en la horca y tú otra vez viuda. No seas anticuada. Además, ¿a ti qué te importa? Tú no estás enamorada de mí.
Te debo una explicación. Te espero en el claustro de las Minillas a media tarde. ¡Date preso, Diego! ¡Date preso o te mato! Una cosa, Martín. ¿A quién le conseguirá tu viuda ahora la vara de alguacil? ¿Eh? Cornudo, cabrón. Quanto mi piace la tua pelea, capitano. Tempo sin vero. Ho seiciato di meno. Sì, sì. E la puta che os parió. Sic transit, gloria mundi. Se acabó el placer. Diego. ¿Estás vivo? Creo que sí. Pasas, hijo puta. No te desangrarás. No lo pensabas, ¿verdad? ¿Qué? Lo que dijiste. Que soy un cornudo. Claro que no. Ya lo fácil. Ya me conoces. Siempre me pasa lo mismo. Joder. Me muero. Martín. ¿Has parado a pensar que siempre terminamos matándonos entre nosotros?
dejaron hacer. Diéronle muerte y cárcel a España, de quien él hizo esclava la fortuna. Lloraron sus envidias una a una, con las propias naciones las extrañas. Su tumba son de Flandes las campañas, y su epitafio la sangrienta luna. Y su epitafio la sangrienta luna. Dicen que la cárcel de San Marcos es la más fría de España. Sí, eso dicen. ¿Os acordáis de mí? Sí. El señor Malatesta me dijo que si moría antes que vuestras mercedes os entregara esto. También me dijo que podíais quedaros conmigo si era ese vuestro deseo. Gracias. No hace falta. Como gustéis. Ha sido agradable volver a ver a vuestras mercedes. Y a vos. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y pica tu pan. Porque tú eres el rey, tú eres el creador y tú eres el rey. Perdona a Dios.
pesado contigo. Thank you.